Nyang geupeugah anak itu kan lahir seperti bayi. Bayi suci je lah, kan, seperti kitab putih. Kemudian yang membuat Nasrani, Majusi, dan Muslim kedua orang tua. Ya. Pasti cara dia bi, surah dia bi. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiep-tiep manusia yang lahir itu suci, fitrah. Ha. Au yumajjisani, au yahudiyani, au yunassirani. Nyang peu-Yahudi, peu-Nasrani, ha? Peu-Majusi, ha? Nyan berarti kedua orang tua. Arti jih peue, aneuk tanyoe nyoe watèe lahé mandum suci. Ho jeuet jih nyan, peue jih nyan jeuet keu Nasrani, keu Yahudi, keu Majusi, nyan pakriban nyang peugöt lé yah jih. Kalau orang tuanya hana gèt geudidik aneuk, maka akan terjadi seperti apa nyang geudidik nyoe. Kureueng gèt arah keu Yahudi, maka aneuk akan jeuet keu Yahudi. Arah jih keu Majusi, maka aneuk akan jeuet keu Majusi. Arah jih keu Nasrani, maka aneuk akan jeuet keu Nasrani. Ha. Ha? Aneuk tajok bak dayah, ya kan? Mazhab Syafi'i, maka dia akan menjadi imam-imamnya pada mazhab Syafi'i. Ha, ka hana mungken tajok ileumèe Syafi'i, ha? Jeuet keu murid Maliki. Hana mungken. Hana mungken. Ha, kan? Tadidik bak dayah Imam Syafi'i, beutôi, kan? Mazhab Syafi'i, ileumèe Syafi'i. Ya. Oh, jeuet keu imum padahai na Maliki teuma. Teutap imum Syafi'i cit. Ha. Ka meunan. Jadi nyang peureulèe peugah nyoe keuh, soe peubuet nyan, ho gèt aneuk nyan, itu perbuatan kedua orang tua, orang tuanya. Ha, jadi aneuk nyoe gleh jih. Keumeung jeuet keu peue nyan tergantung bak pada kedua orang tua. Meunyoe bak sikula ibarat keureutah putéh. Ha, keumeung peujeuet peue, warna peue-peue nyan tergantung bak ureueng tuléh. Ha, maka aneuk tanyoe nyoe bunoe nyoe tergantung kepada kedua orang tuanya. Ha, meunyoe ureueng tuha jih gèt geudidik aneuk nyoe, maka aneuk akan gèt seperti apa yang diinginkan oleh kedua orang tua, orang tuanya. Ha. Nyan meunan tu. Ha.